Сталинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен хӳтӗленӗ ветерансене паян Шупашкарта та чысларӗҫ. Пурне те саламласа парнесем пачӗҫ. Александр Рыбаков 1923 ҫулхи майӑн 3-мӗшӗнче Киров облаҫӗнче ҫуралнӑ. 19-та Краснодарти ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. Сталинградра хаяр ҫапӑҫу пынӑран Александр Васильевичӑн ушкӑнне икӗ уйӑхранах хулана хӳтӗлеме ӑсатнӑ. Кӗркунне 10,000 ҫынран 1100 ҫын ҫеҫ юлнӑ. Яшсен ушкӑнӗ ҫамрӑк пулнине пӑхмасӑр тӑшмана 10-15 ҫухрӑм таран хӑваласа яма пултарнӑ. Ҫапла майпа фашистсене хула ҫывӑхне яман вӗсем. Александр Рыбаков кашни кун хуралта сыхӑ тӑнӑ. Тӑшмансен кашни утӑмне тишкернӗ, кун пирки тӳрех полк командирне пӗлтернӗ. Чӑваш каччине кӗпепе ҫуралнӑ теме те юрать. Хаяр ҫапӑҫура чӗрӗ юлма ҫӑмӑл мар тет вӑрҫӑ ветеранӗ ҫамрӑк чухнехи вӑхӑта аса илсе. Йывӑр аманнӑ пулин те парӑнман вӑл. Госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн Курск хулине хӳтӗленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӗве вара Германире кӗтсе илнӗ. 1947 ҫулта килне таврӑннӑ. Кун хыҫҫӑн Александр Васильевич Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче 45 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Тӗп хулара ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле хӗр пӑхса ӳстернӗ. Шел, паянхи кунччен мӑшӑрӗ пурӑнса ҫитереймен. Паян ветерана Шупашкар хулин Ленин районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Филиппов саламларӗ. Тӑван халӑха мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗ. Сталинградри ҫапӑҫӑва Чӑваш Енрен нумаййӑн хутшӑннӑ. Ҫавна май Шупашкарти наци библиотекинче пирӗн ентешсем Сталинграда ирӗке кӑларма хутшӑнакансем ятпа курав уҫӑлнӑ. Кунта Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, Сталинграда ирӗке кӑларма хутшӑннӑ паттӑрсемпе паллашма май пур. Чӑвашсем Хӗрлӗ Ҫарӑн тӗрлӗ фронтӗнче ҫапӑҫнӑ. Мускав, Курск тӑрӑхне тӑшмантан хӳтӗленӗ, Берлина илнӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Пур ҫӗрте те вӗсем паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вулакансем кунта хӑйсене интереслентерекен кӗнекене тупаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.